Halo, selamat pagi kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita kegiatan kita hari ini atau aktivitas di kuliah hari ini kawan, kita sobekin kertas atau buku nih kawan. Kita sobekin kertas atau buku itu kawan. Ini hari kegiatan tukang kuliah hari ini kawan. Hari ini kegiatan kita sobekin kertas. Ini yang masih pembelian masih utuh buku kawan. Pembelian masih buku, masih utuh bentuk buku. Untuk pembelian kalau masih bentuk buku ini bos kita paling ngebeli 1.200 kawan. 1.200. Nanti kita dipilah, kita buangin ini kulitnya nih tuh sahabat. Kita buangin kulitnya. Nanti yang begini ini kita masuknya LKS kawan. Masuknya LKS atau koran. Kalau yang buku tulis nih sahabat. Nah, yang buku tulis ini nanti masuknya putihan atau SWL. Jadi koran sama SWL itu beda harganya kawan. Jadi ini yang agak tinggian, maksudnya bukan agak tinggian, emang ini kertas putih harganya bagus. Ini di bawah kertas putih. Ini sebenarnya SWL kawan. Ini sebenarnya SWL warnanya putih kawan. Cuman nah ini yang bermasalah nih warnanya, warna biru warna abu-abunya nih kawan. Ini yang bermasalah. Terus apa lagi ya, saya ambil contohnya, nyari ntar ambil contohnya mana ya? Ambil contohnya nggak ada kawan, ambil contohnya nggak ada. Nah ini kita ambil contoh lagi sahabat. Ini sebenarnya kalau nggak ada warnanya ini SWL kawan, atau putih ya. Nah ini yang bermasalah, ini warna merah-merahnya ini. Ini masuknya ke tabloid atau majalah. Itu. Cuman biasanya kalau dapat dari lapangan itu suka ada yang dimasukin di dalam karung itu 1-2 biji lah begitu. Jadi kita jual juga ke pengepul apa adanya. Tapi kalau sebenarnya ini masuknya tabloid atau majalah. Sebenarnya ini SWL. Nah ini yang bermasalah nih, yang warna-warnanya ini kawan. Ini yang bermasalah. Jadi nggak masuk SWL atau putih. Ini masuknya majalah atau tabloid. Begitu sahabat. Yang asli masuk SWL ya yang begini nih, buku tulis. Buku tulis ini masuk putihan atau SWL. Kalau yang ini masuknya koran kawan, karena ini warna abu-abunya ini yang bermasalah. Ambura lagi batuk kawan. Oke. Jadi untuk kegiatan hari ini tukang kuliah lagi apa maksudnya, sortir buku atau beresin kertas. Nah ini yang koran kawan, ini LKS, ini LKS kawan. Nah ini LKS, ini koran kawan, masih koran. Kalau koran yang apa istilahnya, yang suka ada gambarnya kayak tadi buku paket tuh, itu masuknya tabloid walaupun itu koran, karena itu warna juga yang bermasalah. Jadi masuknya tabloid atau majalah, nggak masuk koran kawan. Gitu. Oke, lanjut kita bersihin kertas atau buku. Untuk sahabat Limbah Official, terima kasih saya ucapkan. Semoga apa istilahnya dalam berbagi video ini ada manfaat. Alhamdulillah begitu kawan. Oke.
Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.